Kardom, kadokave aphan tame arni sam kardom pajirlo. Lasi kedamtang arni alamsi neli ko puthot nangtum angno, nangtum aphan ithi thini ningje ninghang. Mane kedamtang arni hala Women Justice Program pu la sorlo asong atum alanglitum ot langno mate la ok kevai kachijor atum hedi, mek langno lahai akam kachijor atum aphan neplo. Sitame tumi thu abangke alanglitum abangke kosonlo pu ho, itum ke choklem longle pusi puthot social media along paklang thulo. Lapen netum aphan nangketheng nangkechok pen loksi nangkarju pu labangso alam hedi. Isi alam abangke alanglitum aphan ta pu memelo, mane jongsi alangtum jongsi choklemkle pulote hedi, hala nephan nangkeklem lason laso monit lapu hedi amen abang nangtum jongdet nangji pulo. Lapen ako netum aphan nangkepi la-an 1500, 300, lason kachoklem adim ladak nerum kevang lason pu hedi, alangtum choklemkle pulote alangtum chethan thekthe ma pu. Ako isi alam abangke hedi, kechoklem adim ta isi alam abangke adim tame than alangtum chethan-et ke, mane Manja tangho, Matipung tangho, konane ha Dimapur tangho, ITI tangho, konane ha Sunday Market tangho, lasonsi Arunachal tangho, pai si alanglitum chethan mati di. Tame alangtum aphan kipu abangke ketheng kechok pen loksi karju pulo. Lasi lalo, ako isi abangke neli la Women Justice Program aphan ta isi abangke neli alangtum aphan ta mane kipu ingtung mane lamthe si neli ningje ingtung lalo. Mane alangtum aphan nep lap pen hedi, alangtum a-guardian pen chenglok, alangtum agaonbura aphan pha asonte, alangtum gaonbura atum pangsai asonte mesenji. Lapen ako isi abangke okor sorlo aphan det le kangsai nangji kalidet nangji pulo, mane pinso atum aphan ta hang nangji pulo. Pinso mar aphan ta he. Pinso la alangtum kachoklem vek apinso atum aphan ta ahok kalima alang ma hedi, alanglitum aphan ta ingsai nangji pulo. Lapen ako isi alam abangke choklem vek ma, choklem vekve ma isi a-proof, alanglitum choklem vek video jongsi endun longle pulote hedi, medical damra hedi alanglitum aphan check up dam nangji pulo, testing nangji pulo. Alanglitum choklem ma, choklemkle ma, bang an pensi klem ma di isi a-proof kelongji aphan. Mane alangtum choklemlo, la-an la-an choklemlo. Amatsi kosonlo pu ho, ahok kalima alang ma pu hedi check up dam nangji pulo. Non abangke alanglitum abangke ketheng kechok pen loksi nangkarjusi netum aphan ke nangpachethan toi pulo, nopak pen nangthuji pa hai, lahai hai pen loksi, kether kehap pen loksi, isi alam abangke netum aphan nangpachokbir toi mane nangchethan toi pusi non abang akoi abang. Lasi neli pudai abang ladak social media along neli chepangjar ji ke akam ave pu ya lahen. Mane na lahai atum aphan pangrum lapra, sorkari do lapen rong asar hedi, lahai atum aphan hedi, lahai atum aphan pangrum pen, apai pu aphan pangrum pen bangso alam pangsam nangpo. Atheke lapu alam social media along chepangjar lok abang chokche ma pusi neli ahin me pudam. Lasi neli ningje dam chokche pute diya pontha, lalo neli lapu-ansi neli lamthe abang ington pangkoklo, lasi ilitum lason thaksi Karbi Anglong hedi ison pen ison hedi lahai alam vekvek vokvok ong varelo. Lasi lahai vekvek vokvok kepave aphan abangke ilitum Karbi an penang mati di lasi. Labangso alam pangsai abangke case chipiret abangke, FIR chipiret abangke chokchelo lasi. Lapai pu aphan hangnon, lapen sorkari gaonbura aphan hangnon, lapen kachoklem vek apinso atum aphan hangnon, lapen osomar, arlosomar aphan hanglap nangpo, ingsai pame nangpo. Lalo lapu social media along piret piret ke chokchelo, lalo. Dei, kardom.